sampik, baju anak paling ketek dilakek. Lah, tapi ladi bantuak koncek kanai tamban tu. Ah, jadi ini perjuangan seorang ibu hamil dalam sampai Bapak Ibu. Kalau Nabi hamil, Aminah induak, tidak seperti itu. Cuma malahan dimuliakan Allah. Satiap bulan datang nabi-nabi mengomentari, mensupport, maagiah kaba baiak kapado Siti Aminah. Kecek apo nan dikir ko urang. Oi, samaso lah Aminah, oh, manganduang Nabi, oh, datanglah awak ganti ni baganti. Oh, sajak lah di Adam, oh, lah mantuo, oh, sakali. Oh, sampailah ka Isa, oh, lah panyudah, oh, nyudahi. Ini tadanga, Pak, tu? Sagaluak tu suaro tadanga, Pak, tu? Alhamdulillah, makasih banyak, Ibu. Samaso Aminah manganduang Nabi, datanglah arawah ganti baganti. Sajak di Adam nan tuo sakali, sampai ka Isa panyudah nyudahi. Lai tadanga? Lai joleh? Lai jelas? Iyo bana? Itulah Aminah manganduang. Kalau awak manganduang, lai ado datang Nabi dalam mimpi? Ado datang mimpinyo. Ula tacakiak. Awak bamimpi digigik ula lo dek ambo. Bahayolah. Patang bamimpi dapek piti, bro. Kok gaek ko apo lo nan digalak. Yo lah tuo galak. Bantuak ka manganduang lo, liak kan. Galak tu kan, dia manganduang. Lama-lama dia. Andai nomor satu hebat, deh. Andai lah tuo, memilih duduk di depan, ambo senang, deh. Ambo dah gadih-gadih, lah, tapi cuma senang hati, baru. Tapi kalau tuo-tuo tu, baik bagarah awak dinyo, dak ado aman, tapi pas sumbangan. Tapi jo mata-mata dah rancak, kok mau bagarah, pasti pas sumbangan. Tapi kalau jo andai, wah, dah bahaya. Dah bahaya, andai ini, deh. Antiang lah kau. Kalau gue mandai gini, kalau nak takana sungguh kau. Jambak umua bara? 65 tu, kalau mati nak itu. Umua Nabi bara, Bu? 63. Umua bara? Bara lah Nabi, ya? Bersyukur ka Allah, tando ado waktu dari Allah untuk berbuat baik, untuk beribadah. Nyo makan dari tuo ko beribadah, konsentrasi ni. Kalau tu mudo banyak dari kaya. Rumah ka dibuek, anak ka dipamakian, sekolah iko ini itu. Tapi kalau lah umua 70, 60, mambana ambo, nan mata-mata, nan di rantau, apak-apak, ibu-ibu, adiak-adiak ambo. Kalau induak anda nan 60, jan diagiah jo karajo lai. Sungguah lai, kok sudah 40, kau lah 90 di siko tu mangaji jo ungku bawirik ziarah. Kau indak, kayo di Jakarta, dibalian induak e jawi. Jawi jantan lu tu. Bako jawi jantan ko nak ko balian pe. Jawi jantan tu, Mak, 4 bulan kayo haji masuak lah, naiak pitih 4 juta ya, Mak. Oh, yo, nah, yo, tu, nah. Ah, sudah tu nyo manganduang. Ah, nyo manganduang. Ah, mak e telepon lai. Mak, ama yo, Mak, lah 7 bulan ampia, Mak, ah, masuak lapan beko, talambek ama ka mai. Oh, ayo, pi, awak den lah, iyo, muat, tapi abak kau, Bak. Jauh den, Bak. Itulah galak, apo jo ni galak deh. Siapa balian jawi tadi? Nah, nama masalah nindu, eh? Nah, kalau ka Malayan ado abak di pasanan? Tu kan mangaku tu, ah. Ah, dah itulah, pi, abak iyo lah, Mak, jo abak kau lah, abak iyo lah, Mak. Kecek anak wak, ke manepon, maso awak lah pi Malayan. Awak sabagai induak dek ibu, tantu ndak tega lo hati jantuang awak doh. Anak awak mintak tolong, minantu bausaho bakaki limo di Jakarta. Kok kini corona lah mulai lo baliak. Ibo ambo dengan rantau ni. Ambo ndak pernah ibo dah dek Jokowi ibo ambo. Lah kuih ambo. Ambo nunggu-nunggu, Bu. Ambo kalau ka Jokowi, ambo salut. Piciek kalimah nan indak terbantahkan. Ah, tu nyo ambo jadi atur urang. Kalau dapek, den nyo lah jadi presiden, den jadi presiden, baa kecek den. Indak, agak lah. Alah. Ambo sangat hormat kepada beliau. Ambo ko datang ka rumah ambo jo kambang lah pihak badan ni tu. Inyo ndak amuah datang ka rumah. Datang ka rumah Habib Rizik, Bapak Ibu, di Arab Saudi, Arabi, baso ambo. Alah tu lah kecek. Tidak usah itu dibahas, seperti dalam papan inti itu. Cuma pasan ambo ciek bisuaknyo, tanggal 9 jan lupo manusuak urang, jan susuak-susuak lah. Nomor 1, nomor 2, nomor 3, jan dicucuak-cucuak ciek juo urang tu. Lah tarang tu, pasan ambo Muhammad Arif Abdul Satili, tanggal 9 tu mulai jam bara, jam 9, jam 9 sekian, jan manyucuak surang alah juo. Urang, anak dicucuak gambar aja tu. Oke, Bapak Ibu, itu mau tanya apa namanya Bang ini? Apa cucuak Bang gue ada lagi? Tapi kok mato cucuak lah, tapi pilih gambar. Kok nomor cucuak lah, pilih gambar. Nama nomor itu tu nama nan katuju dek awak, yo. Tahu kau guru awak. Jan sumbarang manyucuak aja, Pak. Nyo manyucuak ko basabi undang-undang. Nan indak buliah manyuruah manyucuak. Cucuak nomor 1, nan indak buliah manyabuik katu tim sukses dan urang nomor 1. Cucuak nomor 2, nan indak buliah manyabuik urang itu. Cucuak nomor 3, nan indak buliah urang itu. Kalau kami ungku-ungku, wajib maarahkan masyarakat kami kapado pilihan yang benar dan diridai oleh La ilaha illallah. Kalau urang itu, yo tangkok, tapi cuma mau tangkok, mau undang-undang mano kok deh. Mai kini ko. Cubolah, iko undang-undang bae ko. Ko takuik, takuik. Ini mangecek. Tu dah mangecek, apa tantu dia duduk. Kapan parlu ko bagian gambar calon awak nan katuju di kampuang ko. Jan kebo tanyo kan, ambo ndak sato miliah ko bupati tu lah. Ambo tinggal di kota, dulu-dulu maaf ya. Nah, tibo Buya ndak disadari tadi tu. Dia asik. Tapi Buya tu nyo paham lo tu, makin dak nemu, dak sadang asik ngaji. Allah ya lah. Di kalau calon tu bana, pilihan nomor sekian kecek, tu malanggar undang-undang KPU. Tapi kalau pemuka masyarakat seperti ungku, alim ulama, labai katik nyak mamak, tu harus manyampaikan masyarakat, sia nan kau pilihan so. Jan diatur urang je awak taruih. Ko indak ado ngecek dah, tuan nyali. Tapi sabagai anu, anu, dak bana pai ni, ya. Amanah tantu si anak kawan anu, kecek. Maleh awak pai ni, kecek. Yo ndak ado pemuka manyampaikan lah, kalau kami lah tu babai tu. Jaleh undang-undang, sia nan indak buliah, sia nan kanai tangkok, sia nan larang bicara. Kalau ulama, wajib nyo sampaikan ka masyarakat, sia kiro-kiro nan elok jadi pemimpin. Tu batanyo tu ka ulama, ungku awak, atau ka pemimpin awak, mamak awak, madang, maitam, sia kiro-kiro nan elok untuak kabaikan kampuang sabalun, nan ka mauntungkan agamo, mauntungkan pambangunan, nan jo caro tu rancak kan tigo je. Visi misi awak tandiang rancak di tempat tu. Yo, mau gabung duo bisuak kalau jadi, katakan lah, dibaca saja pada. Wah, panuah deh, ado misi. Yo, kalau panuah, apa coba? Hancak salah. Ah, ingek kecek ungku kiro tadi, masa tadi, jan sampai gara-gara itu awak basalisiah paham lo. Urang mancalon, urang tu adalah sanak awak sebenarnya, warga yang bagus, yang baik, jan awak sampai basalisiah paham. Tinggalkan masalah itu. Kini kito kambali lagi ka persoalan. Aminah manganduang baa kok ndak gadang paruik, baa kok ndak mangidam. Awak iyo gadang paruik. Tuan nian awak iyo ndak? Tuan ndak pernah manganduang, ya? Coba aja nanya. Aduh, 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 aduh. Awak anu dah tahu ni, bro. Mau nama dia apa nanya? Aduh, mandai, makasih banyak, mandai, siap. Ah, amde kalau manganduang, ciliak ambo dak izin, dak mati, yo. Sedangkan mudo-mudo je manganduang ni, ada operasi, operasi, dokter, pergi angkek, Pak. Bau kamu je masakik, kaja datang rumah ada balah angin je dah. Masakik, masakik mati, mau ke rumah je. Dokter ko kan bapak ibu kadang dia lo pada pakiah. Awak 45, umur kan, aja nunggu umur tu sudah lanjut. Umur 45 tu sudah lah suah baranak kan. 40-an, 50-an baranak, agak limo ni lah. Aku dah pasal ari setir karaja, Bu, ya. Dewa Allah, iya lah, Bu. Malah anak duo je, ciek anak tu ka Malaysia, ciek anak tu ka Medan, tingga awak duo lo jo laki, awak laki setir. Makasih ya. Jago dah, Bu. Ambo salagi ruh, bagi rahmat, baganak terus, baganak terus. Tapi Ibu anak Allah, baganak terus, Bu. Alah ka tibo anak ambo 20. Oh, kalau dengar macam 20 tu tele tu kan. Bila salah kan, kalau anak ambo sampai sekolah, Nabi, tu dah anak Nabi semua. Ah, kenapa Aminah nak gadang paruik? Kenapa awak gadang? Ah, kok kaji awak tadi. Karena nan dikanduang dek Aminah berbeda dengan kita. Nan wak kanduang lah sudah di Buya kaji, Datu Pawirian, limbago Adam ko ampek. Api, darah paruik kito, aia, tulang paruik kito, angin, urek paruik kito, tanah, dagiang paruik kito. Kalau kami di siko balaguan tu kan. Adapun kito mangaji torikaik, ado. Makna torikaik jalan kapado Allah yang mano-mano jalan. Sesuai kan dia cerita, tapi akhirnya itu dah tengok, Jangan. Ada ini kan jadi Buya awak ngaji itu, jo guru kito basamo. Ah, nan dikanduang dek awak, api, angin, aia, tu mako gadang paruik. Kalau Aminah, nan dikanduang nan tadi, nur, ah, tu mako gadang. Selesai. Kita lanjutkan. Lahirlah Muhammad Nabi ini di zaman jahiliyah. Alhamdulillahilladzi safana bi khairil khalqi. Puji, sagalo puji. Baru puji, baru sagalo puji ko bagi Tuhan. Sia nyo Tuhan sekalian alam? Siapa dia yang telah memberikan, telah melahirkan, telah mengutus? Syarafal anam, samulia-mulia makhluk. Siapa dia? Nabi besar Mustafa Muhammad dengan maqamul a'la, dengan tempat kemuliaan yang sangat tinggi. Nabi itulah, ya Pak, rahmatan lil alamin. Ah, tu kaji awak. Ah, kaji Maulid Nabi mangko carito di Muhammad Arif. Kajinyo Muhammad lah rahmatan lil alamin. Maksudnyo, damai, tenang, aman, loh jenawi, rajipah, sagalo macam, ah, kecek urang Jawa tu. Tenteram hidup kalau lai mamakai Muhammad. Atau lai bak kecek Ungku Zain tadi, lai mangikuik Nabi Muhammad. Ah, kecek Ungku tadi tando umaik Muhammad, cinto ka Nabi Muhammad, maniru Nabi Muhammad. Kan iyo tadi dah? Katakan, ah, dah. Sayang sasamo, ruhama'u bainahum, manyayangi sasamonyo. Asyidda'u 'alal kuffar, tegas tete urang kafir lah sampai di guru tadi kaji, eh. Ambo dah sampai itu dia lah. Ambo sampai lengko di zaman hari ini. Tidak ada tauladan yang fantastis ditiru kecuali mentaladani akhlakul karimah, akhlak Rasulullah yang dipondasikan ampek macam. Sidik, tabaliak, amanah, fatanah. Ulang baliak. Sidik, tabligh, amanah, fatanah. Sudah iko, kito pulang. Baa tu, Ndeh, ha? Takana juo dek Ndeh urang manganduang tadi. Nyo dah dipikia dek Ndeh ko, bukan di pasal Ndeh dek anak tadi. Yo, abah iyo jo ayah, eh. Oi, abah, eh. Awak di pasal Ndeh dek si Deli. Si Deli ka malahian di Bangka Belitung. Duo kali naiak pesawat mungkin. Oh, tu baa. Awak ka pai di baa dek abah, eh, tu. Tu kalau nak pai, kalau bisa tu pai lah. Tu jo baa caro, eh. Tu baa ni kalau kau pai tu dari rumah. Tu liang muah jo jawi rumah. Tu jawi tu bara tadi jawi? Bara jawi di mana tadi? Sikua lah. Oh, iyo. Nak ko, nak lah, nak ko, nak ko, nak ko, jawi cari, buat ya, no. Tu jawi sorang, no, duo, sapasang dia jawi. Sapasang dia. Eh, sikua mah kambang. Banyak yo, dia nak buat sikua tu, kami po je. Ado ni kalau demi anak, baa nyo jadi nyo pado nyo tanayo, mangendo, payah lo iduik di Jawa tu. Pailah kau, ayo, yo, cabai tong lah, wak sabananyo ibu maningga ajo mah. Kok maningga ajo, dah bara ko jawi, gai ali amuah ajo jo jawi paling. Pikir-pikir ajo, kok li amuah ajo jo jawi, apa ni bela. Tu akan den pikia, nah, lah besok, salamo ko den bajauhi nyo, ha. Yalah besok jo jauhi bajagai. Besok mempau jauhi. Ah, naiak oto transport. Tibo nanti oto tu. Jo, ajo awak yo pai dulu ah. Gesin awak, iyo, iyo. Ajo jauhi. Lah tibo, jo, ajo jauhi. Iyo, iyo. Tibo di rumah tarang lah. Takana. Alah, mukasuik ajo jauhi baa. Apo sadar bini ko, tibo di anu ko di Sarolangun. Di jalan ka Palembang lalu, lintas timur. Takana dek ajo jo jauhi limo kali. Lah limo kali ajo jo jauhi tu. Ayolah takicuah. Bisuak ni mau telepon, yo korong. Aja lo, yo gorong-gorong. Yo gorong namonyo manggaleh jauhi di kawan. Ndak wani korong, gorong-gorong. Yo gorong, yo korong, ndak gorong. Yo gorong. Yo, ah, ka mano? Minang. Anak den 2000, bah. Patuik yo gorong. Rayo mari yo. Patuik lah, jadi sapasang ko lah, gandek ko lah, gandek ko lah. Iyo, istilahnyo salamo jawi ko dibali anak ibu ko, anak gadih ko lah manganduang salamo die. Ndak ado inyo. Urang siko sensitif bana. Halo, Leoni ko. Ah, kalau manganduang anak gadih ko dah. Kalau jantan ko, ko lah bisa ko haji soro. 16, kalau nanti lo ko 12 ko. Baleh 28 lah, itu lah. Ah, dia jauh 35 soro, oh, ndak bisa. Jauh lah, 3 tahun tu baleh anak mah. Tu bagaimana jualnyo? Yo, kalau 28 tu, kalau 26, 27 lah kan. Nah, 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 kalau di kontan, bagaimana lah? Awak kontan lah, tolong bali aja. Awak utang ya? Nah, kontan lah, nah, kontan boleh lah, ya. Kita kan, lo, gaek, kau dalam agamo, kini, wai, ketiang lah, baa jawi ko kalapel dia lah. Bagaimana lah, 20 ah, bawa utang, utang, utang. Tu ada jual 20 ah, ya. Ah, cubo cari toke lain lo, cari toke lain. Lah pandai cari toke sabanyak tu, jadi gorengan 25, 20, kalau kontan, 20, kalau utang, 25. Kalau utang, 25 ni. Ini dah depan. Ah, limo lah, lah, biar lah, kalau kontan lah, 20 lah. Bisuak telepon bini, "Assalamualaikum. Alhamdulillah, Jo. Awak lah salamaik tibo di Jakarta. Ayolah, ah, balik kau." Ah, jawi, baa jo, Jo? Ndak ditanyo dek baa jo, Jo, lai makan ajo, lai dianta dek si supir tetanggo tu samba, awak pasanan ka itu mah, sanjo-sanjo anta apo-apo samba dek, anta dek, ndak itu ditanyo dek lah. Ndak tanyo dek jawi ajo, baa. Lai jo anu jawi, gitu ya. Lai jo anu jawi. Jan kau mangangak jo jawi ado jua. Eh, lah, lah, Jo, dek ajo, apo salah jawi ke ajo? Ajo. Dia mangangak je lai, jawi ado jua. Tu baa jo jua, jua murah 20. Lah, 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 Jo, ugi, dah ugi je lah. Tu kan ado jo, kan ado, ah, ado ka bini je lai. Jo lah pareso di ma talatak salah. Induak lah tuo, ayah lah tuo, bagiah jo baban bajawi. Ndak lah tu, kalau bataranak, rumah jua taranak, tu agiah biaya tiok bulan, subuah jo mangaji ka biaya. Amak nan bapikia kini, sumbayang, wirid, ziarah, tu je deh, Mak. Jawi itiak kami ko jua. Sawit tu kan tukang karajo deh. Cokolat ko kan tukang karajo deh. Nan amak baduo, ka surau, ka surau. Kok indak lah tu, wah, induak, eh. Suruah jadi anu lah. Nah, anak amak ko sakolah, mak, anak nenek ko sian ka malengah, mailah, mak. Enak lah. Sore lah tu, susu lah malonjor ka bawah. Ayo, mak, pagi manggata malonjor laki, ya, kau kan. Ayo, eh, jadi baby sister. Anak lah. Anak lah, cucu, wah. Astagfirullah.